Сыктывкарын воссис выль спортзал. Сійӧ меститчӧ Дырносын, кӧні таӧдз эз вӧв ни ӧти спорт шӧрин. Дон вештытӧг тані вермасны ёнмӧдчыны гӧля олысь да уна челядя семьяяс. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Ӧні ныв-зонлы эм кытчӧ локны песыштны вир-яйсӧ. Дырносын восьтісны выль спортзал. Жырсӧ дзоньтавны босьтчисны во сайын. Сэки Алексей Холопов снимайтіс видео, кӧні корис отсӧг. В данный момент здесь нашими силами идут строительные работы. Мы делаем потолок, красим, белим. Отсалісны «Ярас туса спортом» фондын водзмӧстчысьяс. Чукӧртӧм сьӧм весьтӧ дзоньталісны жырсӧ, ньӧбисны матъяс да колана спорт эмбур. Фондыс восьтӧ залъяс страна пасьтала. Дырносын спорт шӧринсӧ важӧн нин виччысисны. В Дырносе никогда не было. И все родители отсюда ездили тренироваться. Дырносын татшӧмыс некор на эз вӧв. Та вӧсна бать-мам новлӧдлісны челядьсӧ тренируйтчыны карӧ. Ӧні залӧ кӧсйӧны волывлыны матӧ 60 морт. Кӧсъям нӧшта лӧсьӧдны татчӧ торъя площадка, медым унджыкӧн вермисны ёртасьны спорткӧд. Залсӧ восьтісны отсӧг сетан фондлӧн нимлунӧ. Ӧкмыс во сайын водзмӧстчысьяс восьтісны медводдза зал, а ӧні татшӧмыс 85 нин. В дальнейшем будущем мы открывать будем ещё один спортивный зал, потому что... Ми кӧсъям восьтыны нӧшта ӧти зал. Зонпосни пӧвстын унаӧн кӧсйӧны тренируйтчыны. Нимкодь, мый челядь кутчысьӧны дзоньвидза оласногӧ. Та залас дон вештытӧг вермасны ёнмӧдчыны гӧля олысь да уна челядя семьяяс. А нӧшта тані вир-яйсӧ кутасны песны вермытӧм челядь.